Ettór mazé Sulaiman aláihis salatu wassalam juab der, "Ó Allar banda Sulaiman, añí jin ó noó, bút ó noó, ferat ó noó, kiccú noó, añí óilam de musolman." Hozrot Sulaiman aláihis salatu wassalam koumor bútottu añí uggwá musolman. Allah, hoóde tui ki ere? Añí háwar uore beraidde, tui to fattór uore beraidde dehá za. Ar to bolo tui enke tobkat gili goi, laf ki, tui ki ekbar fozilot ola banaili? Sulaiman aláihis salatu wassalam juab der de, "Ó Sulaiman, añáttu uggwá bura ma accíl, baf mara giyé de, hoóidde no fari, añár bura ma ibare añí duk gorí fari, dhiyasir ham gorí fari, bibinno za ham gorí fari. Añár mare no hábaite añí galor mazé lukma no ditam. Ei añár ma ibaye fet bóri zattú hána hábaitam. Añár maye añálla dua goittó de, ó Rabbal Alamin, añár fuattú sasaiyo nai, moiyo nai, fuiyo nai, hono egana nai, bafo nai. Añí zodi duniyaittú mori gile goi, añár fuabare asmanor uore noó, zominor uore noó, en ekkán zagar mazé falis, tottú en takot asé." En hoiyóre maye dua gorer, ó bái, maye zettór mazé dua gorí félaiye, Allah fotafot dua kobul gorí félaiye. Alhamdulillah. Tin kisim maincór dua bóle Allah rod no gore, musolmanor juan ól. Ek lombor mazé óilde da'watul mazlumi, mozlumor dua Allah rod no goribo, miyalar tolottú thani loi Allah dua yián kobul goribo. Alhamdulillah. Mozlumor dua, añára mozlum né? Añárar dua kobul kene gorer? Añára mozlum né ya? Añára uldha ói giyé zalem. رسوله الكريم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. وقال الله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وقال الله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. إلى آخر الآية. عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. رواه الترمذي. عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من أخلص قلبه للإيمان وقلبه مطمئنة ولسانه صادقا وخليقته مستقيمة وأذنه مستميعة وعينه ناظرة. رواه أحمد، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Beggúne ekká dóñr gorí durud córif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا. الحمد لمن قدر خيرا وخبالا. والشكر لمن صور حسنا وجمالا. والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء. رب أزلي خلق الخلق كمالا. رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولاه. الآن كما كان ولم يلق زوالا. الآن كما كان ولم يلق زوالا. الحمد لله، ثم الحمد لله. Allahu tabaraka wa taalar beinteha cúkuriya. Hon hotá zan buli hoile, Allah Rabbul Izzote ar añára onora beggúnore Abdul Goni murubbi sábore zoriya banai, ibar uggwá zamai di de hola. Ki nam ibar nam? Abul Hashim báiyor zoriya banai. Allah pake añára onora beggúnore Kuran ar hadisor hotá arekku mani raibe. Hoibálla ar fúnibálla ekkán cúzuk diyé de yián Allah pakor beci cúkuriya, alhamdulillah. Aró beci cúkuriya, añár age ze huzure boyan goijjé tokuwar sombonde, ar ki bála de. Alhamdulillah, boyane waz eddúre kafi. Añí uggwá gunágar onorár sámne házir óiyi de onorár dua loibolla. Toi Allahu tabaraka wa taala ye añár huzur zibá age onoráre tokuwar sombonde boyan goijjé, Allah tar hayatot, sehetot, fahamot, umorot, elomot Allah beci beci borkot douk, beggún hoó amin. Amin. Zaga yiánor mazé añí yar age duibar accílam, ere manúic no ara fán óiye, alhamdulillah, beci waz nosiyot fúno de manúic. Ei hísabe duane dane za boiçá manúic así, góror mazé así, añárar maa boin zetará asó, añárar hála ókkol eriya beci mami óit fare, hála óit fare. Añára ei cúndor gorí Kuran ar hádisor hotá fúni faribá, fúnile laf óibo incállah. Añí Kuran 30 fara Kuranor bútottu muktosor tinnwá Kuran Córifor ayat telawot goijjí. Rosulor ogona hádisottu duwá hádisor tukura telawot gorá giyé. Acá gorí inore añí sámne rakí onoráre kessú hotá hoi añí onoráttu dua loi bidai loiyum. Onorá cúndor gorí fúni faribá incállah. Incállah. Ere añí Kuran Córif foijjí de, ek lombor mazé Allar Kuran hoddúr boro, Rosulor etaat, Allar etaat gorá. Yar bade maa bafor sombonde boyan goijjum. Yar bade ere tobligi jomat aiccé, onorálla kessú ocud, onorálla kessú boyan gorim. Tinnán hotá hoi añí bidai loiyum de. Aijja añáttu mone accíl de boyan goríbolla. Manúic ókkol hásot gorédde biyaramor tablet ocud dibolla mone accíl. Kemor mazé zattú manúic ókkol ehón beci siriyas ói giyé de, báiya bóle hásot gorón, hoijja gorón, iín bana. Te añáre ehón mouzu dórai diyé de, cúdu baf ma, maa bafor sombonde boyan goríbolla. Incállah, Allah toufik dile, Allah rahám korom goille, añí onoráre kessú hotá hoi, kessú hotá hoiyum de 10ta bútore céc ói zaibo incállah. Duane dane boiçá asé de ítara deri no óibo, onorá bútore ait faribá. Kuran edde hádisor mojlisot bóle, ó musolmanor juwan ól, murubbi, murubbi ól, ó musolmanor maa boinain ól, Kuranor mojlisot bóle laf ki soya? Añára duniyar mazé bibinno dóronor sakori gorí, onek kiyán boyan de, asól. Mashallah. Yar bade omuk somuk ham gorí de manúic foicá loibolla, tiañ ola bonibolla, duniyar mazé cúndor gorí soli faribólla manúic bibinno dóronor ham goré. Ó bái, foicá loite sóoror mazé Allah pake foicá ola bana. Zodiyo ba nizor baf mar dua tákile, baf mar duar fore fore Allar ebadot tákile, Kuran mana, hádis mana tákile, uggwá maiyafuattú bóle, uggwá bacca óiye baf mara giyé, feçot tákite mara giyé. E maye fuaware nahái noloi, maincór ham gorí gorí fuaware 10 kelas foijjonto fonná forai digiri fas óiye. Digiri fas ónor baade bóle fua ibare nizor bollok ibare otoba nizor farar ukkuwata banaiye, president banaiye. Ze tarik óite fuare president banaiye, e tarik yián óite loi iba Zeto ham gore eto foicá no táke, foicá ola boni no fare. Íbattún bazar goríbolla foicá nai. Uggwá ham faile yó íbattún cánti no lager. Arek din bóle nizor mattú foramorco sar de, "Ó amma jan, añí badcágiri faile yó, razagiri faile yó, uggwá giri faile yó, hétmazi faile yó, añáttu gom no lager, ocánti lager. Thiañ foicá age za hamailam beggún céc ói zargói. Ó amma jan, añí hon maincór fúañti añçile, hon maincór fúañti boile, hon manúic loi milile, añár foicár mazé borkot óibo, Allah razi tákibo, dilor mazé cánti tákibo. Éilla uggwá manúic dehái do." Mattú foramorco sar de. Maye hoódde, "Futuinna, toré ekkán añí foicár mazé borkot de, amodonit borkot de, endilla ki no hoó, háyator mazé borkot, honó tension no táke, Allah kúci ó. En ekkán zaga dehái diyum, zaga yían óilde tottún alem ulamar mojlisot boá foribo. Alem ulamar loi mili tákile Allah razi óibo, sommotti ólo boniba, endilla ki no hoó. Tuáñr zedin perecani asé, Allah beggín loi zaigói, dur gorí di, tuáñre cánti enayet goríbo." Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ó bái, en baf ibá gorif ói giyé de, honikka thiañ yó udár no der, kiccú no de manúic ibáre. Asír mazé bóle nanar góttun mat dinna uggwá bóle gai goru faiyé mirasot. Ki goru? Añárattú mata foribo ki goru? Gai goru. Gai goru. Allah pake bóle gai goru ibáre, e manúic ibár razagiri faile yó, mohlukat ókkolor hók adai goríle Allah kúci. Ibáre lamba lamba kerani aní, ó gai goru ibáre háwa, azan dile mottor nomazot tíya zagói, Allar hañsé dua gorédde, "Ó Allah, e códori yián añár mazé dehái diyé de, fottí din añí alemor mojlisot boiyó, yar bade ki no hoó, mohlukat hók adai gorír. Ó ya Rabbal Alamin, goru ibáre zoriya banai, tui añáre ekká tuáñgor bana." En hoói Allar hañsé dua gorí. Hone? Yá buzódde, fúnodde onora? Fua ibáye dua goré, cómot faile mottor alem loi mili. Allah Rabbul Izzote goru ibáttu bóle uggwá bacca óiye, harul sodor, maiyafua só. Uggwá gai goru ibáttun bóle Allah pake en bafe borkot diye, oinno gai goru, háñtto gai goruttú zedin dud fa, Allah pake bóle fua ibár goruttún edin dudore dan goijjé. Alhamdulillah. Háñtto goruttún zedin dud fa, edin dud gai goru ibáttu fa bóle. E dud besi besi, dud besi besi, soler, soler, soler. Zedur maincé ibáre ettá ceraito, tui nomaz dua gor goi, huzuror fúañti boiçókot bogói beça, tobolik gor goi tui. En hoi hoi ettá ceraito, ze manúic niki Allar bonda ibáre ettá ceraiyó, mar hotá dóri nanarottú goru faiyé, nomaz dua fore, alemor mojlisot boiyé, ibár thiyar mazé, ibár gorom mazé en bafe borkot diye, zedún maincé ibáre ettá ceraito, alemor mojlisot boiyór hoiyóre, tobolikot zar hoiyóre, nomaz foror hoiyóre, te ceraito de manúic ún beggúnore Allah pake gorib banai, itarare mojburot felai, itarattú za zaga zomin accíl, duan accíl, in beggín, ó gai gorur malik zibá uggwá gai goruttún háñtto gair dud fa, beggín manúic íba kini félaiye. Alhamdulillah. Borkot hoçé deikkó na? E borkot diyé de ze Allaye niki borkot diyé, e Allah Kuranot formadde, ó musolman, borkot óibo za goille alemor mojlisot boiba, duniyar malot borkot óibo, tuáñr nekir mazé borkot óibo. Alhamdulillah. Ken borkot soiya ze manúic alemor mojlisot boibo, manúic zedún manúic niki boiccé, manúic ónor zibonor sogira guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Zodi touba goródde óile zeto din, zeto bosór íba kobira guná goijjé, Allah kobira guná maf gorí dibo. Alhamdulillah. Fare de íba honnúa? Allah Kuranot formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Nomaz foribolla. Ayat ibá ekkán cán nuzul asé de, age yián buzíle ayat ibár mana buzá zaibo. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu hoiyóre uggwá Allar poigamboror dui lomboror hólifa accíl Hozorot Umar. Ze Umar rasta bái anile, e rasta yián bái jinnat uddá no solito, en dora doraito de Umar. Hozorot Umare ek din bóle Mosjide Nobowit namaz fori neler. Ki fori? Namaz. Namaz fori neler. Etor mazé mulke Rumor decor uggwá boddu manúic duri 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 ai Hozorot Umoror hátor mazé hát milai di, أنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Sunor uore aiyóre Hozorot Umoror muúntu ai kolima fori musolman ói giyói. Alhamdulillah. Ó musolmanor juwan, duane dane boi táki táki aziya nizor zibonore dóngco goredde musolman ól. Aziya uggwá kafer mucrik ói bade Kuranor mana buzi, ar Kuranor hedayot dhukiyóre Kuranor hedayot fai onek gane aiyóre musolman boinne de soya. Hozorot Umare fusár goredde, boddu, e kiristan accíl de manúic, zibon bór tui but fuza gorí gorí tor zibonore dóngco goijjós. Tore añí honó dawot no dilam, tore no sini, tui kiyá musolman óiyos? Etor mazé íba formadde, ó Hozorot Umar, añí óilam de Rumor decor uggwá en ekkán ansar zaga, ziyánor uggwá añí president. Ar matahate beci beci fulic ól asé. E fulic óle añáre beci istekbal wagera goredde, endilla fulic asé añáttun. Añáttu boro boro ziyolhana asé. Añí zettór mazé ziyolhanar mazé Hindu, Borga, Musolman, Sak, Samma beggín ziyol mari añí. Musolman edde añí mok forok no gorí. Ar ziyolhanar mazé uggwá Musolmanor koidi asé. Ki koidi? Na, hamati na. Musolman hoi uggwá koidhanar mazé ziyolhanat asé. Añí zettór mazé ziyolhanar mazé beraibálla gelam, Musolmanor ere ki no hoó, hare hoto bosór ziyol mara foré, hare hondilla cásti gora foré. Iín añí fulic ókkolore bák gorí dibálla ziyolhanar hañsa hañsa fakkai. Etor mazé ziyolhanar bútottu Musolman asé de bái uwá. Kuran Corifor ayat ibá foijjé, tofsire Kurtubir mazé lekédde, بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله ورسوله ويخش الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. Ayat ibá zettór mazé musolmanore hoi dibai foijjé, añáre dile ar bordac no gore, añáre imane, imane, musolmanor imane añár kolbor mazé borfur ói giyói. Añáttu ziín niki añí fuza goittám de dorbar asé beggín neeli giyói. Toratori gúrar cók loi onor dorbarot ai, añí musolman ói gelam. Alhamdulillah. Etor mazé Hozrot Umore fusár gorédde, bondú, e Kiristan, tui ayat ibáttu ki buijjós de hoó? Ayat ibá sumozor foillé ke tui musolman óiyos, ibá ki hoódde? Hozrot Umorore sobok fora hon forar. Ó Hozrot Umor, ayat ibáttun añí beci mana buijjí, ki hoór karone? Allaye duniyar mazé 104gó kitab di felaiyé. Ere bútore sairgó boro kitab, Tourit, Zobur, Injil, Kuran. Añí Kuran Corifor zettór mazé ayat ibá funilam, ayat ibá de ibár mazé Tourat kitab, Zobur, Injil kitab beggín ayat ibár bútore guli giyé goi. Añí óilam de Tourator alem, Zobur, Injil beggín fori fari. Beggínor mazé en uggwá añí ayat no failam, ze ayat ye Kuran Corif golai fare. En añí ayat no fai re. En uggwá ayat Kuran Corifor bútore faiyí, zibá añárar aziya ze fakka. Musolmane kodor no gorer, meçit forile tuli no lor. Ei Kuran Corifor ayat ibár mazé añí zibá foijjí báiya, ومن يتق الله, ayat zibá niki añí foijjí, ei ayat ibár mazé Tourit, Zobur, Injil kitab tinuwá uggwá ayator bútore goli giyé goi. Añí buzí faijjí de, dhoóñr dhoóñr tinnúa kitab zodi uggwá Kuranor baiththá mikká ayatot goli dóile, dórmo ibá no ki boro óibo de? Añí nize baze buzí faijjí, Kuran ó boro óibo, Islam dórmo beci boro óibo. Añáre honó kiyottú toblig gorá foribo, añí nize baze musolman óilam. Alhamdulillah. Hóde ayat ibár mazé ki buzádde? Etor mazé ayat ibár maana boddú ibáye gorí der. ومن يطع الله ورسوله. ومن يطع الله maana gorédde, ze manúic Kuran mutabek solibo, Kuranor mazé za kessú aiyé beggín manibo, ورسوله, Rosule hádisor mazé zedin hotá hoiyé manibo, ويخش الله, ar zin muúmor zindigir mazé guzori giyé zomanar mazé guná goijjé, inottún corminda ói Allar hañsé touba goribo. ويتقه, muúmor zindigi ziyán hayat asé moot foijjonto, yían Allare dhorai dhorai solibo. فأولئك هم الفائزون. Manúic ún kamiyab óibo. Alhamdulillah. Añí ayat ibáttu zettór mazé buzí faillám, ó Hozrot Umar, Allaró maniyum, Rosuloró maniyum, Kuranó maniyum, Rosulor hádisó maniyum, guzori giyé de zedin añí but fuza gorilám, endilla ki no hoó, beci dhoóñr dhoóñr guná goijjí, inottú touba goijjóm, asé de hayator mazé Allare dhorai dhorai soillóm. Allare dhorai dhorai zodi solodde óile, فأولئك هم الفائزون. Manúic ún kamiyab óibo. Alhamdulillah. Ei Kuranor mazé Kuran mutabek solile, hádis mutabek solile, ek manúic zun kamiyab óibo hoiyé, direct Kuranor mazé formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه. Allah tabaraka wa taala wassainar mana order gorédde Allah pake. Ó iman ande manúic ól, tuáñrare añí order gorídde, añí Allah order gorídde, ze Allah asman banaiyé, zomin banaiyé, añára banaiyé, e Allah order gorídde insán ókkolore, insán mani Hindu, Borma, Yohud, Nasara, zedún manúic asé, beggún goríle. Tofsiror mazé aró lekédde insanottu murad háiwanat zedún asé, ere goru, sóol zedún asé, beggúnore dhukaiye. Keén sóo? Gai goru uggúattu sóo óiye dóro. Íbare honó lati mare na? Keén cúndor gorí zire leki leki, ador gorí gorí roidor mazé loi zai. Fua uore roikká baiyóre, zendilla sóo íbare roikká bai. Tiya goráire, ó fut, ó zerufua, añáttu dud ká, dud eçé hottú ya. Muge engori lariyóre eçé hottú dhukai di. Ar no de? Insán ók, ze ók goi, háiwanat ók goi, beggúnore Allah order gorí dedde. Tuáñrattú nizor bafmar ehsani gorá foribó, bafmar hotá mana foribó. بوالديه, walidai, bafma dunúzonor tuáñrattú ehsani gorá foribó, bafmar hotá mana foribó. Ar uggwá ayator mazé forman ibá durutto, Allah pake formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah pake faisala goijjé de, ó imandar manúic ól, ma boin ókkol, Allah faisala gorí félaiye. Honókiyar ebad ألا تعبدوا, honókiyare no maniba, honókiyare fuza no goriba, إلا إياه, ze zate tuáñre banaiye, zat ibar ebadot gora foribo. Ibar ebadot goriba de. Ibar ebadot goronor bade, وبالوالدين إحسانا, bafmar ehsani gora foribo. Nizor bafmar ehsani gora foribo. Ehsanor mana ki hoibar, musolmanor juwan ól? Ehsanor mana óilde bafmattú ziyan ziyan forane mager, ziyan ziyan háito mone hoór, yián aní diya foribo. Aní diya de óile toi bafmar ehsani óibo. Yá ehsani kúb goré. Bafmaye no deké, hala kicor dile dhoóñr dhoóñr gulla mas ain zani, ora hottú zar niki? Allahu Akbar. Bafmar ehsani óibo de, ziyán forane mager, yián bafmare aní don. وبالوالدين إحسانا. Bafmar ehsani goriba. Hoótte, إما يبلغن عندك الكبر, bafma dunúzon zodi burar obostát fori giyé de óile, أو أحدهما, dunúzon bútore honó zon burar obostát fori giyói, burar obostát, juwanir obostát, bafmar ehsani gora foribo. Toi tuñí bafmar ehsani goijjó óile, Allar mainno óile toi yián sóiyi óibo. Rosule hádis córifot formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد. Allah razi tákibo ó juwan loi, ó manúic loi, ze manúic niki nizor bafmare razi rakíbo, íbar loi Allah razi tákibo. وسخط الرب في سخط الوالد. Ó manúic loi, ó fuar loi Allah naraz, ze fuar loi niki bafma naraz. Musolmanor juwan ól, lokkó lokkó tiya hamai fariba, tuáñr tiyar mazé honódin borkot no óibo. Uggwá bóle fualla bou ainné ni maye, bouwa beci cúndor. Bouwar zettór mazé micthi micthi ba endilla báca buijjó, micthi micthi hotá hoiyé. Ma ekkebare hala mikká. Bouwe eddur izzot no goré, bou ainné de, ite tuli ainné de. Tuáñgor maincór ze uggwá rok rokomor mazé hotá hoói, bútore gorí loi giyé maye hoói no fare. Mattú arzu accíl de, añár fuar uggwá amir sáfor otóba uggwá moloi sáfor ze uggwá biya goráiyum. Amir sáfor góror mazé ninnam taalim solibó, uzuror góror mazé íbaye bohóm bokkó fonná foillé taalimul Islam óile foribó. Mattú arzu accíl de uggwá cíkkata maiyafua biya goráibolla. Íte boro hontú hontú siyara furai no fare de, uggwá maiyafua loi giyé goi. Zog darilla foribó, siyara de no fore. Endilla uggwá maiyafua zettór mazé ainné, óri zettór mazé íba tákite tákite, ór góror mazé bosór hañsahasi táikke, órire bóle dhake de, futor bouwe, e gadani, hon dhake de? Ó gadani, iín kiyá no kúsos? E gadani, bát ká bari no dos, iín ki dahól lekér de? Ó gadani, tui toratori añáráre faní taní gusól hánar mazé kiyá no dos? Gadani zettór mazé maye hañdi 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 fuare bisar de, ó fut. Engori tor baf mori giyé, tui añí tor baf mori zargói de yá ful hoiccá. Añí saitam bóli, ó fut, ar uggwá biya gorí faittám. Añí uggwá fua bóli añí bura no ói, añí ódode juan accílam. Ó fut, tor cehera sai sai añár juanire borbad di de, ó fut tolla. Tor montú keén, tor boumare gadani dhaker, tui keéngori sóijjo gorí faros? En hoói mottor fuaye hoódde, tui gada no ki hoódde? Tui no ki gadani? Tottú ín beggín zugar gorí diya no foribó né? Beinna fodore tui gór duar fusai diya foribó. Endilla sóor uri bát salan di diya foribó. Gusól hánar mazé zai añárálla faní redi gorí diya foribó. Boddu fua, nauzubillah min zalik. En zettór mazé bóle, bouwe zilla gadani gadani hoi dhake, endilla bóle fuaye mare gadani dhaka cúru. Ó gadani, ikká tui añáre ekká bát de gai, en hoi gadani dhake. Ítar góror mazé bóle ancto nowa gada asé. Ninnam bóle maye gadare faní de, endilla ki no hoó, adá raniyóre, kuñça wagaira, holdi wagaira hába. Arek din bóle mattú beci ocúk óiye, maye gadare kuñça hábaito zai no fare. Edin bóle itattún rahámot aigiyé, hóde endilla goitte goitte mamma mori gile gada untú aró zaibo, añí zai gadare hána dibolla. Gadare zettór mazé hána hábaito giyé, gadar urat golibar sáñte sáñte Allah bóle mar naformani zibáye niki mare gadani dhakke, Allah tare gada banai diye. Nauzubillah min zalik. En gada banai diye de, gadar moto gau gau kiskisai, kiskisai, kiskisai dhak de. Aziya dhak der, haliya dhak der, kiskisai, kiskisai dhak der. Arek din bóle entu hodún tobligi jomat zargói zaga, ar mazé tobligi jomat giye. Sát din dilla gadar osuk hondú ai rate rat dur gúm zai no fari. Ere zen fottí din jolsar mazé thiañ tular, manúic gúm zai no fare fán. Endilla gorí e gadar awaz onnan, ó fua zibáye niki mare gadani dhakke, Allah fua ibare gada banai félaiye. Mosjidor gurar mazé musolman bái bondú ol gadar ura, yar mazé bóle gadare zettór mazé faní hábaito giyé, itaró gada banai félaiye. Gada zettór banai félaiye, tobligi jomat giyé de fuañitta manúic dhaki dito giyé, saá de bóle keil dara ikká maincór cókol, sinote ikká bóle gadar cókol banai félaiye. Mama, ibá horiyar fua. Hóde saá de durottu gór dahá zar. Douri douri zai, jomat ora beggún giyé. Hóde ere ekká manúic uggwá gada boni giyé, keén óiye de engori kiskisa. Etor mazé maye bútottu dhak der de, ó jomat ora amir sáb, ó ibare Allah pake gada banai diye de, kiyólla hoi faro né? Hóde kiyólla? Ítar bouwe añáre gadani dhakké de mone hoór. Ítare zettót mazé gadani dhaker hoiyóre bisar dilam. Te yó añáre gadani dhakké de tolla. Allah sóijjo gorí no fare, Allah tare gada banai diya. Kiskisaite kiskisaite bóle musolmanor juwan ól, 7 din bade ek háftar bútore bóle gadar cókol loi, mar dua boddua foijjé de fuaibá duniyattú entekal ói giyé goi. Entekal zettót mazé ói giyé, faijja thiya beggún aiccé jonaza foribálla. Imam sábe añár huzure muúntu zai hoódde, hoódde íbar tó bec oddók foijjonto gadar cókol ói giyói, hom oddók musolmanor cókol asé. Córiyotor mosola de bec oddók zikká óibo, ikká fotuwa diya zaibo. Etor mazé huzure imam sábe fotuwa di félaiye de, ei ibáre jonaza fora no zaibo, ibáre musolmanor koboror mazé dofon diya no zaibo. Óde ibáre hoçé dibo? Ibáre ó fukor far uggwá deikkó nuwa, goru moic córai de, zintu manúic tara nuwa nuwa bismillah der fúna no za, en zagar mazé ganai félo goi, ibár jonaza fora no zaibo. رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Baf mare razi rakíle Allah razi tákibo, baf mare zodi naraz goríle Allah naraz ói zaibo. Tuáñttú musolmanottú gada boni duniyattú jonaza sára duniyattú za foribo. Allahu Akbar. Musolmanor bái bondú ól, zodiyo ba baf mar huar uggwá fuattún dua táikke de óile laf ki? Honó uggwá musolmanor juwan fuare zodi baf maye zodi ki diye de óile, dua goijje de óile, mesal, añár waled sáb morhum nai, añár baf mara giyé, añár bafe añálla beci dua goitto. Baf mar duar zoriya fuaindóre beci tobkar loi za. Baf maye boddua goríle duniyait táki fuaiba hálak ói zaibo. Toi baf maye dua goille hottó laf sóiya. Hozorot Sulaiman alaihissalatu wassalamor zomanat Sulaiman alaihissalatu wassalamore Allah pake en ekkán takot dil de, musolmanor juwan murubbi ól. Íbaye haware zodi hukum goríle, hawa íbar tabe solito, e batac, yiántu sekendor bútore Baitullah foóñsai de, hú gorí foóñsai dito. Arek din bóle Sulaiman alaihissalatu wassalam 12,000 fouj loi hawar uore bóle gurafira gorer. Jinnat ól asé, jinnator uore hukumot goitto. Zaite zaite berar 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 doriyar fuar mazé giyé bóle berai berai hawar uore. Saá de bóle doriyar mazé leng gorí bori bori leng uçé. Agor nan nai, boro leng goittí. Jinnatore hoó de, jinnat, eçé ki óiye de saá goi, ekka dhum mari. Dhum mari saá de gul gulla uggwá bóle fattór. Toratori Sulaiman alaihissalamore ki hoó de, uggwá fattór, ar kiccú no. Bol mas buli thai, thai zani ki tu? Na, kiccú no, iba gul gulla fattór, hoó de iba ehón liya goi. En hoóre fattór iba muúntu aní di Sulaiman alaihissalam. Gul gulla fattór, honó duaró nai, kiccú nai. Sulaiman alaihissalam dua goijjé, "Allah, fattór ibar bútore ki asé ekka sai faijjum ni?" Etor mazé Allar hañsé dua goijjé ar fattór bóle dui fal ói giyé goi. Saá de uggwá ful juwan morot fua bóle fattór mazé tiyai ere bútore nomaz foredde deké, alhamdulillah. Alhamdulillah. Hoçé bútore? Basai fare de honnúa? Añára duniyat ki táni fari? Aha, keén Allah, Allah hoto soya. Masore zodi duniyar tulile mas mara za, duniyar manúic fanit dile manúic mara za, banaiye de hone? Engori banai faijje de honnúa? Allah. Gular bútore honó batac nái ó bái, ere bútore juan fua uggúa háler. Ibá saádde mosolla bicái nomás foredde dekér fattoror bútore. Ó Allah, Allah, keén fare? Eén fare deri. Arekkán taajjubor hotá no dehón na, añára keéngorí faler? Direct packing goijjé botol, fañs zon tákile fañs fua, sair zon tákile sair fua, ron, rocon, tala fuñiya, faramor kura, háito mone hoó, hobor dalla fare. Eto lani no hoó de na. Bafmar hotá tuáñra bafmaye tuáñra arai fare, bafmare kela saá fare. Allah, Allah, Allah. Etor mazé fua ibáttu fusár goredde Sulaiman alaihissalatu wassalame, "Héi, tui zinnat na ar ki hoós, tui ere keéngori nomás foros ba, ete Allah Allah maincór no lage?" Etor mazé Sulaiman alaihissalatu wassalame juab der, "Ó Allar banda Sulaiman, añí jin ó noó, bút ó noó, ferat ó noó, kiccú noó, añí óilam de musolman." Hozrot Sulaiman alaihissalatu wassalamor koumor bútottu añí uggúa musolman. Allah, hoóde tui ki ere? Añí háwar uore beraidde, tui to fattoror uore beraidde dehá za. Ar to bolo tui en ki tobkat gili goi? Laf ki, tui ki ekbare fozilot ola banaili? Sulaiman alaihissalatu wassalam juab der de, "Ó Sulaiman, añáttu uggúa bura ma accíl, baf mara giyé de, añí hoóidde no fari, añár bura ma ibáre añí duk gorí fari, dhiyasir ham gorí fari, bibinno za ham gorí fari. Añár mare no hábaite añí galor mazé lukma no ditam. Ei añár ma ibáye fet bóri zattú hána hábaitam. Añár maye añálla dua goittó de, ó Rabbal Alamin, añár fuattú sasa yó nái, moi yó nái, fui yó nái, honó egana nái, baf ó nái. Añí zodi duniyaittú mori gile goi, añár fuaware asmanor uore noó, zominor uore noó, en ekkán zagar mazé falis, tottú en takot asé." En hoiyóre maye dua gorér, ó bái, maye zettór mazé dua gorí félaiye, Allah fotafot dua kobul gorí félaiye. Alhamdulillah. Tin kisim maincór dua bóle Allah rod no goré, musolmanor juan ól. Ek lombor mazé óilde da'watul mazlumi, mozlumor dua Allah rod no goríbo, miyalar tolottú thani loi Allah dua yián kobul goríbo. Alhamdulillah. Mozlumor dua, añára mozlum né? Añárar dua kobul kene gorér? Añára mozlum né ya? Añára uldha ói giyé, zalim ói giyé de. Mozlumor dua Allah kobul goríbo. Dui lombor mazé wa da'watul musafir, musafiror dua Allah kobul goríbo, yián rod no goré. Wa da'watul walidi ala waladihi. Allah bóle ma bafor dua, ma bafe zodi fuaindór lai dua goríle, Allah dua yián rod no goríbo. Alhamdulillah. Ma bafe zodi boddua goríle, Allah yián fotafot kobul goríbo. Ma bafe zodi bála dua goille, Allah yián dua kobul goríbo. Keén só? Hodo futuinna, gura ibar bútore tui nomaz foros thík asé, hána faní hontú hós? Hána fanir bebosta ze Allah eneke gular bútore añáre ziyata rakí fare, gular bútore Allah hána hábait fare. Allattú takot asé. Hoóde keéngori hána hós? Ere uggúa gular bútore uggúa gas fuçe, íba honó ninnam no táke duniyar gasor nam. 10 minit, 5 minit añí zeton salam no fire, eton tiyai táki. E gula gasor mazé duwa gula dóre, gas íbar mazé uggúa gula háile buk mori zagói, ar uggúa gula háile mottor añáttun fanir tirac mori zagói. Alhamdulillah. E zettór mazé ói din rait keéngori forikká goros tui? Ar ana azan dile, fañs wokto nomazolla azan dile nomaz fori fari. Tui ere nomaz keéngori foros? Óde zettór mazé beinna fozor óibo, gula íba ekkán hoóde foijja foijja mikká óibo. Añáre Allah pake elhamor maiddome zanai de, e gulai bekka fore de noi, fozoror thaim óiye. Thaim óile mottor tui ozur faní hoçé fos? Añár ana tibol, endilla ki no hoó, faik, motor, beggín añálla siting goijjá, fiting goijjá asé. Ziyót zaiyum mazé ozu banai fari, fattoror bútore faní hoçé fos? Etor mazé Allar banda juwan fuaiba juwab der de, ze Allaye niki gasor bútore, hono fattoror bútore añáre rakí fare, gas fuçai gula dórai fare, e Allah añáre fattoror bútore fanír bebosta gorí di fare. Hoó de keéngorí? Gas uggúa bóle baiththá mikká faikor moto fuçe, ibar mazé uggúa gurattú uggúa noca fare, ibar mazé uggúa suar maille hoó de otometik endilla tefottú faní fora fán, zeton ozu banai no, eton faní forat táke. Fanír fore de asé, inar tefottú no mazé, fattorottu no mazé, hoçé zagói hoi no fari, iín beci Allar kudurot, iín beggín ma duar zoriya, fattoror bútore hánor bebosta, ozur bebosta, tákar bebosta Allah gorí diye. Alhamdulillah. Ebbe fir Sulaiman alaihissalatu wassalam, toi din rait zuhur ottu keéngori dóri faros? Zuhur ottu zette toi zaibo, fattor iba dub dola laitor moto fol óibo, dinor fol loi, laitor fol loi forok, forok né? Iyót for asé, ó for nai. Iya iyót din zettór mazé bel thík óibo, bel alibo, fattor dub ói zagói. Buzí de zuhuror thaim óiye. Zuhuror thaim arekkán loi far, zuhur ottu zette toi otometik óde óde tef iba muúntu toi tef tef gorí faní dóre, añáre nomaz foribar elan gorí de. Alhamdulillah. Allah fare né? Yar bade asóror thaim, mogoribor thaim, zettór mazé bel golibo, fattor gó bóle hala ói zagói. Eilla bel golibar cúruttu cúruttun fattor hala ói gilé, foila cúrur mazé tibol e tefa zagói, ozu gorí nomaz fore, hotón bade gonta dui gonta bade arekbar aiyé ozu gorí nomaz fore. Yar bade fozoror fare fán ar kiccú no aiyé. Fozoror fare fán Allar dorbar mazé nomaz fori fori, nomaz fori fori, Allar ebadot gorí. Allahu Akbar. Fattoror bútore faní fare de hone? Allah. Añáre fare de hone? Allah. Ere añáre hone Allah fare de na? Ere hoó de beci manúc asé. Allahu Akbar. Baf mar dua zettu tákibo, tare doriyar fúañr mazé aró bái fattoror bútore, aró fanír bútore, dui añdáror bútore faní fare dibo hone? Allah. Allah faní fare de, biccác yián añára tuáñrattú asé né? Allah fanír bútore falite endilla ki no, fattoror bútore falibo dua. Baf mar dua zettu tákibo, iba duniyait mazé hono hocto no faibo. Mesal añára, añí fonná foitte somot mazé 500 tiya loi madrasat zai no fari añára. Accíl kintu no loitam de, kosore nofsi gorí. En ekkán zomana giyói, faní háiye fonná foijjé de beci asé. Nastar bebosta mosjid en thaim uggwá giyé de asé. Baf maye beggúne dua gorí de, Allah, fuabare moloi banai góror mazé anibi de, bebosta beggín tui gorí di. Beggín baf mar dua. Allah, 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 Allah. Baf ma zettór mazé dua goríbo, alem boni fariba, mastor boni fariba, mufti boni fariba, muhaddes boni fariba. Baf ma razi tákile Allah razi tákibo. حملته أمه وهنا على وهن. Mar beca beci Poigambor Arobi hédmot goitto hoiyé de bútore kiyá? Maye tinnán hocto fuallai beci goijjé. Ek lombor mazé iba hamol buk goijjé, feçor mazé fuabare loi, bañcor tara uggwá hañdor loile, dargor tara uggwá hañdor loile, içor bar ekkán hañdor loile, masor bar hañdor loile, ar ekzonore ek sáte loi di fare, otóba meçi di fare. 9 mac 9 din foijjonto fuabare 10 kezi, 12 kezi, 7 kezi foijjonto fua feçor mazé raikké de norom zagat. Fua ibare 1 sekend olla ibdani hono kiyóre di no fare. Etolla baf ma mar hédmot beci goriba. Etolla mar hédmot beci gora foribo. Kiyá? Maye hosto beci goijjé de tolla. Allahu Akbar. Endilla fuain diya, maar muúntu be fuaindor maalla hoor ane, ere maalla kiccú no ane. Íde gorí maa bafor hoor dile zuab ekdin fai félaiba de. Etolla maar beci hédmot goríba. Foigamboror dorbaror mazé ek sáhabi sual goijjé de, "Ya Rasulullah, ma haqqu," añáttu baf ma duní zon asé, "bi husni sahabati," añár baf ma duní zonor bútore añí hár loi beci husne suluk goijjóm, hár loi beci bálai bortao goittám, ya Rasulullah, maayó asé, bafó asé, añáre guccá no óiye matta. Óde hár gorítam, Rosule formadde, "Ummuka," tor maar gorbói. "Summa ayyu, ya Rasulallah," yar bade hár goittám, "Qala ummuka," ódode tor maar gorbói. "Qala summa ayyu, ya Rasulallah," hár gorítam. Ere hé mottor, "Qala summa ummuka," ódode tor maar gorbói. Hobar hoiya? Tinbar. "Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain." Maye tinnar hosto buk goijjé de ó báiyain. Ek lombor mazé hamolor obostár mazé en takfit gari, fuallá buli zettór mazé fua feçot óiye, hái faitto de sising hái no farer, lal cák, mula, nun di duwa gori háile háile, háiye mottor óccáti óccáti, háiye din beggín nela fele. En hosto gori gori tolla faille de musolmanor juwan ól, haziya en mare hosto dodde, tuáñr dhikka nalayek manúic, tuáñr dhikka Allar naforman duniyar mazé honnúa asé hoó sai. Allahu Akbar. Yar fore zai 2 bosór foijjonto maye, ma, fua óibar cómot hodir hosto faiyé de, hospitalor mazé dola dhaktar mazé niye goi, baf ma zamai fuañti giyé, tuáñr bibittú sorof beci óiye, tuáñr bibire operecon diyóre fua íba duniyar mazé ówa foribo. Bout uzor goijjé, ó maiyafua, tottú bóle fua íba cócon dade no óibo, tore operecon diya foribo. Keén hoós? Er fore hobor sunna gori bóle beggúne sain gorer, ó manúic ól, ó maiyafuar zamai, maiyafuar baf, ere sain goró, zodi fua óibar cómot, operecon dibar cómot zodi maiyafua mara gile, añáralla bisar no diba. En hoito beggúne zamaiyó sain gorí félaiye, fuallá buli, bafó sain gorí félaiye. Ó ziba niki fuar ma hostot foijjé, delivari obostát asé, íba sókor faní félai félai hañder. Ó Allah, goijjé de guná maf gorí dibi. Ó dhoóñr ma, ó kuilla ma, ó fuaindor baf, awal ahér añáre maf gorí diyo. Óito fare añí mori zaiyum bái. Summa ummuka, tor mar gorbói, tor mar gorbói, tor mar hédmot gorbói. Operecon diye diba tor mar ne, tor mar hédmot tinbar gorá foribo. Bazo maiyafuaindor fecira saiyo na, siyarot boibin osto. Ó musolman báiyain, 2 bosór, yar bade 2 bosór foijjonto dud hábaiye de, bafe kuri hombol zai, na mudi hone fote de, maijje lati he. Eri ri ori gai dud guri asé na ki za, tui za. Toratori maye uçí kel fon duiyóre en cítkale fuare cúndor gorí duai di, óde óde dud diyóre fuare fuar, fui fui ador gorí. Endilla fuain zettót mane dhuañ dhoór óiye, baforé no siner, maró no siner. Tui zettót mane mare no sinibi, baforé no sinibi, Allah hoódde toré añí no siniyum, toré zikka zaikka toré nuksanit felaiyum. Zeén goríbi goríbi. Honó uggwá maincé endilla juan fuaye zodi nizor maa de bafor ceheragan ekbar rahamotor nozore saibo, Háji sáb ókkole 1 lak tiya, 70,000 tiya, 50,000 tiya hóssa gorí Baitullah Coriforé tuwaf gorí, hoj goríle, umra goríle zedin suwab ó, tuáñr mattú boro thuittá de mukor mazé, boro thuittá muk yián sailé ek hóc ek umrar sóab dibo. Alhamdulillah. En ma bafor ze naformani goijjé de, Allah, Allah, Allah. Allah formadde ki, حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. 2 bosór foijjonto dud hábai dewa, endilla mar bafor hédmot gora foribo. Sair lombor mazé hoódde, ثم أبوك, sair lombor mazé tor bafor gorí faribi. Tin lombor, tin mar Rosule formadde, tor mar gorboi, tor mar gorboi. Tor bafottú en ekkán power asé, tinna lofzo bebohar goille tor mar zamai sára óibo, tottú mar hédmot beci gora foribo. Eilla maiyafuain beci nai, hañdi hañdi. Hañde duwa tinna fua loi rari gori ki. I manúic iba aró gula loi mikká ki. Kiyamotor maçor mazé adol háibo. Ar ya fari, mane ki? Bafor sair lombor mazé bafor hotá hoiyé, óte mar beci goijjé, babar no sai, en no. Ze bafe niki ó bái, diyazir haz gorí gorí, bibinno dóronor haz gorí gorí, e juwani sul iín ete faikké de no, iín tuáñralla duk gorí gorí faikké de sul, dari iín ete faikké de no, iín hocto gorí gorí dari faka felaiyé, ete matár sul iín giyé, ete sungo sun giyé de no, tolla bóli, tuáñralla bóli, roidor mazé haz goitté goitté, bac haçite haçite, gudat mac saite saite, endilla ki no hoó, matár sul faka felaiyé, toi tottún zeén baf maye tuáñlla hocto goijjé, baf mar hédmot gora foribo. Noóile Allah naraz óibo. Bazu fuain asé de baf mar, bafor loi maramari din beci asé. Allahu Akbar. Kitabor mazé ekkán gótona lage de, uggwá fuattú uggwá ma nai, baf asé, bura baf. Bafe bóle, yar age gura tákite fuaware dhoóñr dhoóñr mas loi loi ma to mara giyé. Bafor hátor mazé fuare faler, dhoóñr dhoóñr mas aní aní, keñçagan bafe súi há, endilla gustogún fuare hába, en gorí gorí fuare dhoóñr goijjé, fonná foraiyé, uggwá bóle biya goraiyé, ó fuain durai deba. Uggwá zettór mazé biya goraiyé, ela biya gorai baade, ó rora de hána aní de tumme, gom maiya fuain riya. Fua bóle ekka beci nazare, nazare gore bafore, abi zabi kuñzi de. Arek din bóle Romzanul Mubarek macor mazé hána háite boiccé. Fuaye bóle doi ekkán ainné. Doi yián aní baade bafe hoódde, fut, doi ainno thík asé. Doi loi sini loi miça otoba doi loi miça di dud di zodi háile gaa thánda táibo. Ó fut, ar hodin miça aní de sai. En hoiye mottor fuaye miçar zagar mazé ó kuraye fahera gorí de, hala hala miçar nam mikká wa. Endilla bóle ítarar góror duanor mazé hodin baáre giyé de asé, damic fuaibá biyadob nalayek. Íte bóle toratori kudal loi asíyore, bafottú dud diyore, miça fora endilla hána forar mazé duwa maki háibolla. Baf bóle añdó giyói, sógor zuti giyói, kiccú no deké, endilla uggwá bafore miça hábar de. Ó musolman báiyain, baf añdá óileyo hána óiliba tuáñr baf. Añdá bafor hédmot goríba, duniyait táite jonnot faiba. Fuaye bafottú kiccú no deké, añdá ói. Fuaye bóle bafe zettór mazé miça goijjé, e kurar fahera iín aní diye. Bafe bóle zettór mazé fahera iín loi dud loi maikké, maikké wa. Engorí galor mazé loi zaibar sáñte, ó fut, tore aní dite óiye de miça, añár sók añdá bóli tui kiyólla añáre kurar fahera aní dili? Ó Allah, añí sóke no dekír bóli aziya añár fuaye añáre miçar zagar mazé fahera aní diyé de wa. Ó Allah, añí zeilla añdá bóli giyói kiccú no dekír, añár fuaró añdá banai fela. E hoi zettór mazé dua goijjé, Allah pake bafor dua kobul gorí félaiye. Ratiya gúm giyé dé re, fozoror thaimor mazé uçé nizor fuaye ar duniyai no deker. Raitor bútore ham gorí diye Allah. Suk loi félaiye. Suk asé, no deké, en manúic hodún asé, hoóde ki óilo? Hoóde sukor raza giyé de ba. Raza sukor futuli, zibá loi beggín dekí nara, diyé de íba honnúa? E ze Allaye niki suk diyé, ze Allaye hát diyé, Allah íbaye hoóde, añár ebadotor sáte sáte bafmar hédmot gorá foribó. Tui añáre faiba de. Bafmar loi, bafor loi zettór mazé biyadobi goijjó báiyain, Allah dil de niyamot loi félaiye, añdá banai félaiye. Engori bafor fuattú tuñí gorí hañdi hañdi dua magedde, Allah bóle en bafe kobul goijjé. Ó Allar banda, e óite moot foijjonto tui zodi añár hañsé dua goille dua yián kobul no goijjóm, tor fuare moot foijjonto añdá banai rakíyum. Ekmatro gura fuainde zodi kum marile ódode haçi zaiboi, yián gaa yián haitte diyan agor moto óibo né, ódode daki yián táibo. Tuáñr fuaye tuáñlla zettór mazé biyadobi goijjé, añí Allah sóijjo gorí no fari. Añí Allah tuáñr fuare zibon bór añdá banai raikkóm, suk no diyóm. Allah fare né? Etolla summa abuka, bafor hédmot gorá foribó. Toi tui musolman óile toi sóiyi óibo. Noóile sóiyi musolman no. Musolman bái bondú ól, وفصاله في عامين. 2 bosór none nizor maye dud hábaiye de. 2 bosór zettór mazé dud hábaiye, mar cúkuriya gorá foribó. أن اشكر لي. Añí banaiyóre tore ma dilam, añár cúkuriya goribi. ولوالديك. Añár cúkuriyar fore fore bafmar cúkuriya adai gorá foribó. Cúkuriya adai, mashallah, bout beci hosto goijjé, Allah cúkuriya, cúkuriya, cúkuriya. E cúkuriya nai, diyóre cúkuriya, bafmattú ziyán forane mage, ziyán lage yían diya foribó. Toi أن اشكر لي ولوالديك, Allar cúkuriya adai óibo, bafmar cúkuriya adai óibo. Bafmattú ziyán forane mager, yían zodi diyo de óile, Allar hoóde dong lagadde sóiya tuáñra hámaka, Allah forma, وإليك المصير. Hámaka tuáñra duniyait tái no fariba, añí Allar hañsé aá foribó. No aái no fariba. Hámaka aá foribó. Zodi duniyar mazé manúic no mori táito bóli, eéñte manúic harito no. Allah keén takot ola sóiya, duniyar mazé faní zodi Allah ewóde duniyai banaiye óite loi, zedin zodderin zodi ere duniyait tákito manúic basito né? Allah hoódde musolman ól, eén goddari gorón no mán no hoódde, ze zorgín niki tuáñralla añí zominor mazé félari keéngorí de fán né? Zominottú tuli ere añí miyala banai saplai gorí, boton zettór mazé sibi diyum, foila boton olfo olfo foribó. Dusra boton sibi dile Mikail alaihissalatu wassalam arekka doro gorí foribó. Tesra boton sibi dile jum jum zor dibo. Tuáñrar defa nodi beggín furaibo. Ín Allah íba fare de. Noóile zominor mazé faní no arito. Zodi duniyar mazé zodi manúic no morito, manúic no arito, mori mori manúic tuler, mori manúic tuler, إليك المصير, hámaka añár hañsé aá foribó. Allah formadde, إلي المصير, añár hañsé hámaka aá foribó tuáñrattú. No aái no fariba. Añár foribó tuáñrattú ki gorá foribó sóiya? Ek lombor añár hédmot, añár cúkuriya gorá foribó. Bafmar cúkuriya gorá foribó. Cúkuriya goijjó de óile toi añár hañsé aile tuáñrar dam tákibo. Manúic uggúa ek góror mazé dawot di, melar dawot, biyar dawot, ere zodi tui cúndor fañs kora loi gile, Ere sub sendal, rambas gonzi, ceruwa longi, e bade ki no hoó, raru gori, iín beggín parecre sazai nile, ze biyar maze giyó manúic íbar dam beci táibo. Ó musolman bái bondú ól, añára óilam de duniyar dula, iman banai zodi ahérotor dula boni zai faille, toi Allah pake añárare fíristara de somman gorai jonnotor maze dahél goribo. Alhamdulillah. Fíristaye somman goribo de, ek lombor ze maince niki baf mare itaat goribo, hédmot goribo, manúic ónore fíristaye zindabad di di jonnotor maze loi zaibo. Alhamdulillah. Baf mare itaat gorite ki gora foribo tóile? Hédmot gorite. E zomanar fuaindore baf maye, ma bafe biya gora de, mosola mosila iín no sa. Eto bou uggwá hoiccé, mashallah, uggwá bou sai, hade kela hade ar fuaye. Fen fini zargói diba, hade ar fuaye, mashallah, biya rakí. Fen finde thík asé, hor finde thík asé, longi foijjé thík asé, bútore thík asé né saiyó na? Biya goraite ek lombor maze fua íbattún córiyotor masla mosli zedin asé, iín beggín zana foribo. Zodi no zani biya gorai diyo, biyar bade zedin masla mosli lage, zodi no zane tóile fua íbattún guna óibo, gusolor foroz, uzur foroz, tayammumor foroz, beggín zana foribo. Biya cadir masla zedin asé iín zaniyóre toi biya goraile sunnotor suwab faibo. Zodi iín zodi no zanile, íbattún ulda guna óibo. Misal, honó uggwá fuaye janabotor gusol goijjé, ekkán zodi kec no bize de óile, íbaye házar házar hóc gorile, házar házar tahajjud forile, endilla ki no hoó íbar honó hóc, honó tahajjud kobul no goribo. Nafaikka obostát iín cíkite Allar dinor rastat za foribo. Í hoçé hoiyé Kuran maze na? بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Allah Kurane Pakor maze formadde, ó manúic, zetará niki añár dinor rastar maze neeliyóre kucíc goribo, jahadu, jihad goribo, fina, añár dinor rastar maze jihad goribo, toblig goribo, mujahada, kurbani goribo, añár dinor rastar maze, لنهدينهم سبلنا. Añí Allah hámaka hámaka tará ze moksód luwa, moksód yián añí Allah hámaka fura goijjóm. Alhamdulillah. لنهدينهم سبلنا. Allah hámaka hámaka tará rasta kúli dibo. Alhamdulillah. والذين جاهدوا, ó manúic, zetará añár dinor rastar maze mehénnot goribo, kurbani goribo, jihad goribo, hoçé, فينا أي في حقنا, añár dinor hókolla buli Islam dormolla mehénnot goribo, لنهدينهم سبلنا, añí hámaka hámaka tarare rasta kúli diyum. Alhamdulillah. Rasta kúli diyum de, thík asé, aró ki goijjum hoibar né? وإن الله لمع المحسنين. Allah tarare bole Islam dormolla mehénnot goribolla neile di tarare ehsani goribo. Alhamdulillah. Ken ehsani goribo de hoya? Allama Mahmudul Hasan Diyobandi rahmatullah alaihi ekdin bole 17 zon manúic loi, hozon manúic? Ere hozon asó? Tobligor maze 16 zon, ar zon hom dile aiyé de 17 zon. 17 zon manúic loi bole Indiyar maze ekkán Gorgot hoi ekkán zaga asé, ki nam? Zaga yiánor maze tobligor mesalor torore zaga yiánor maze ruk félaiye, ruk hoó de na? Ruk diyére, zettór maze ruk diye, zaga yiánor maze Mahmudul Hasan Diyobandi tará añçi añçi zar. Zebar cómot maze bole só musolman báiyain ól añitte añitte bol fori giyói, saádde honó sáyadar gas gusóra nái. Eggúa bole birisor tole dhúkki beggún. Birisor tole goillé de zaga yián, ze zagar mazé birisor tole goillé wa, iín ódimma córif ówa zaga, iín ekká zaga ar yián. Faní baric aile zai óilla. Ere zirat. Saá de bóle indur uggwá faduri hañskurer zomin rangin goriya. Hañskure sino na? Alir hañsa kori der kéti goródde. Ítara boi loi talim gorer de, furot birisor tole boi. Beggúne talim fúner, uite hañskure de ekka ekka fúner. Zehón íka hoóde kolima córifore laare tanibo, tanire foribo. Allah íbar 700 guná maf goribo. Alhamdulillah. Ei fún hoóde íba kiyá? Fóñr eddúr teri aiccí. Ó bái, tuáñra horiyar manúic, tuáñra dekte beci cúndor lager, fori baindá tikka tikka jubba deile ajib cúndor lager. Hoóde tuáñra ki dormo falon goró? Añára dormo falon gorí de honnúa hoi faro né? La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Dormo íba falon gorí de añára. Allah hábai fare, Allah mari fare, yián añára biccác gorí, e Allare mani de añára. Tuáñra hoóde zedún holla edún Allah no mani añára. Zedún holla bóle, edún Allah tará. Hoóde íba to beci cúndor, amattá fora sai, amattá foijjé, hoóde añára kiyót buwa goróte. Adá gonta foijjonto ítarar mazé talim goijjé wa. Indu diba niki hác goittó giyé, zobinor hác goittó. Íbaye hoóde musolmanor fungiri, ótoba musolmanor alem. Hoóde añáttu ar duniyar kéti gorá no foribo, ahérator kéti goijjóm. Ar ekká kolima forai musolman bano. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Íba fori musolman ói giyói, lanahdiyannahum subulana. Ze rastat giyé Allah pake hámaka ítarar moksód fura goribo. Zodi ekhelas sáte gile, ere bade Amir sáb ókkole e mahallar mazé hodún 14 zon, sát zon, ancto zon nam lekíyore, hodún bokul Mostura nelibo, tin dina zaibo de ítara, Sillat zaibo de ítara, hodún tin dina nelibo na. Ere nam lekí no raké ze. Zaibar somot mazé ekhelasor sáte zettót mazé ítara neli giyé nizor góttu hijrot gorí. Birisor gurar goillé moto talim cúru goijjé. Talim fúni Hindu dormo mane de uggwá manúic musolman boni giyé. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allar rastat neli mehénnot gora, Allar rastat neli ammare laf asé né gunari. Íte códi, Hindu códi, ítara bóle, ítarar gattí to hoor hodin di, kurta gola di. Hoóde onora hoddúr zaiban de ruk kora félaiye, ar hoóde gorom no zaiban. Hoóde añára Gorgot hoikkán zaga asé de, zaga yián zaiyum de, India. Soboke amuz karguzari hoóde, Tarek Zomil sábe kitab lekíye tobolikor sombonde. Iyar mazé gótona yián asé. Zaite, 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 direct Gorgot hoi zaga ziyán asé, yiánor geidot giyé bóle, enahottú leká asé, yián age musolmanor dec accíl, nisor cúror mazé leká asé de, age musolman accíl, thík asé, ehónor zomanar mazé musolman beggún murtad ói giyé goi, beggún beiman ói giyé. Ó mare, goille tui Allar Rosulor goi. Tawakkal to alagi. Allah hoiyé de né, "لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين." Allar rastat neli zetará mujahada kurbani goribo, Allah hámaka tarare ehsani goribo. Ehsani hoó goijjé, age onottú jubba accíl né onorattún? Allah ki ehsani hoóde jubba diyé de yián ehsani. Age miswak no accíl, miswak ainné ehsani, tosbih sára no accíl ehsani, dari no accíl ehsani, pagori no accíl ehsani, iri ehsani hoóde. Zettór mazé goille sátul ekkán basá, basá dekér, basá, basá. Sair háte bera nai, sallan asé. Hóde giya gorí. Eçé to sairt agottú leká tákar din, eçé hóde mosjid no táibo ni, añára uan namazor zaga banai giyó. Iyan mazé furari, turari, bade gas, gusala, futti, saf gorí, iyan mazé gaththí. Saá de hoddúr dura dujja mikká, uggwá bóle manúic, e zaga iyanor uggwá manúic moijjé, manúic beggún neille jonaza foribólla, ítara zeilla fore eri. Muhammadul Hasan Diyobandi rahmatullah alaihi ki saiyé hoó de zaga yián zaiyó. Zanaza tana córif. Hoó de ibá misá hotá hoiyé de malla. Geçor mazé misá hotá lekí de. Zai sar dói. Tará beggún bóle indi bañdí de pom, yate in bañdí ere sindur diyore giyé beggún. Sair hañdé de gurgura fakka fakka ki ki hodin fora. Hoó de itará deikké moto beggún tiya giyé goi, omare eto tor hori bandi hontu, hontu ailo. Er fore beggún zettór mazé musolmanor murubbi ól, juwan ól, beggún tiya giyé goi. Sáte Muhammadul Hasan Diyobandi hoó de duri zaiyóre murdar hañsé giyé. Sáte bóle murdar denda gor yián toiya. Thepper thepper bóle rokto foredde dekér. Rokto zoredde dekér, ar sada hor óile rokto yó bazile durottu de dehá zaibo. Mane, óto murdattú añára ói bosé murdattú rokto neze no dekilam. Rokto di di añára fua zagói de na. Óto keéne? Ente zone formadde, indur bútottún murda de dere bútottún zone hoódde hoto no. Añára murda ibar bam hát haçi félai de, yián uore tuli di. Óde kiyólla? Allah zettór mazé kiyamotor math kayem goribo, hodo amal nama honátot dibo? Honátot? Honátot dibo? Denátot. Allaye añára indu óileyo, Allaré no manileyó, kiyamotor mathot to hámaka tulibo. E át diyan diyére bañt tákibo, duniyaitte de bañt haçi félai de. Allattú zodi amal nama diya foillé, denátot di fare fán, bañt haçi félai de. Héen óiye de kúnu moddu Allah mariyóre tuli fare de hote no zane de. In haitte átore gom gori fare de no zane. Zettór mazé Poigambor sallallahu alaihi wasallam mazé itará zettór mazé át kara deikké, Mahmud Hasan Diyobandi rahmatullah formadde, ó Hindu dormo mainne de manúic lage, musolman accíla hoó, tuáñlla beci sinta lage. Allah hoó de ibáye murdare ziyata gori fare, ziyata maincóre mari fare, in Allah fare de. Kiyá? Tuáñra age Islam dormo kobul goijjíla, beggún nomaz foijjíla. Tuáñra nomaz foijjíla de manúic zettór mazé but fuza goror, dui kisim ói giyói. Age nomaz foittá, ehón nomaz no foror. Tuáñra zodi dui tin dilla ói faro dóile, añárar uggwá eto boro zat de thúni sára asman ói fare. Ella ki no hoó, fañs sára gas tuli gula dóri fare, in beggín Allah fare de ya. Tuáñra háitte de atiyanore Allah kiyamotor mathor mazé otometik gom gori amal nama ziyán ziyán bañtot di jahannamot dibo. Hé, rahmotullah bura koi hoó, tuáñra no giyé, tuáñra ki hoó? Allaye gom gorí fare sói, ibá hoódde bura manúic, ibá hoódde tuáñralla bóli eto din ai iman zahér gorí no fari. Aziya ar ki mililé de kúci, thémailé de. Ehón en hoiyé mottor bura ibá nai ni. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ó musolman alamor lebel ola Hindu boni zibon gorí de. Hindu ala manúic zettór mazé beggún gúm zai zagói. Añí dini din tiyar nomaz beggún kaza fori di, mugosto Kuran Córif za za fora fore beggín fori felai. Añí zettór mazé Islam dormo añí zahér gorítam, ítara duniyar mazé añáre no rakíto. Oma, tuñí tore bútore bútore Hozorot Asiya ebadot goron goittá de niki hodo? Omare, hode tuñí, tuáñr bútore boro sáp táke, tuñí ki? Hode añí musolmanor boro muhaddes accílam age. Í madrasa accílam, añár fuain, bou, beti, beggún hode, zettór mazé ki ói giyói, murtad ói giyói, bola zodi añáttu yó murtador cókol bana foijjé, noile fuain mari félaibo de. En hoi ibáre birai zettór mazé ibáre dhoóñr dhoóñr gorí kolima córif forer, itará forer. Jonaza foitto giyé de manúic beggún, Hindu beggún amatta, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Beggún musolman ói giyói. Alhamdulillah. Lanahdiyannahum subulana وإن الله لمع المحسنين. Allar dinor rastar maze ze honikka lorai goitto zaibo dóro, otoba kafer ókkol loi mukabela goitto zaibo, Allah tarare hámaka ehsani goribo. Ken ehsani? Jonge Bodoror maze 313 zon Rosulullah sallallahu alaihi wasallam soho itarar loi mukabela goitto gele kafer ókkol loi, Allah tabarak wa taalaye 313 zonore ó 3000 foijjonto kafer óttu zitaiyóre Allah pake duniyar maze tarare kamiyab goijje. Alhamdulillah. Allah fare né? Becók Allah fare. Etolla musolman bái bondú ókkol, Allar dinor rastat neriba. Allah tabarak wa taalaye tuáñrar endilla ki no hoó, hálotore bodolibar hono hoór, onorar ahlak sai. Allah zun niki duniyar endilla duniyar lubit fori, Islam dormottú dure zargoi, manúic unore yó din mutabek soloiya Allah banai dit fare. Allah faribo né? Allah beci faribo. Ar uggwá hadis corif foijjé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar Rosul formadde, Abu Zaror rowayat, Allar poigambor formaiyé, قد أفلح من أخلص قلبه للإيمان. Ó manúic kamiyab ói giyói. Honnún? Ze manúic nizor kolob fánore iman ola kolob banai faijje, ehlas ola, iman ola kolob ola kolob banai faijje de, iman ola kolob. وجعل قلبه سليما. Nizor kolob fánore zodi iman ainne de yiánor maze cánti rai faijje de óile, añí iman ainne de beci betor óiye, kolob fánore itminan diye de óile, foila lombor hoó de manúic un kamiyab óiye, ze manúic nizor kolob fánore ehlas ola banaiye, dui lombor maze iman ani bade kolob fánore zodi cánti raikké de óile manúic un kamiyab. Alhamdulillah. ولسانه صادقا. Zubanore zodi asá hotá hoiya banai faijje de óile, misá hotá no, sob somoi Allah razi ói dilla, Allah kúci ói dilla, zubanottú zodi hotá bair goijje de óile, manúic un duniyait de kamiyab. Alhamdulillah. Yar ete cótor maze hoór na, ete misá hotá hoi fán lage. Tui hoóre hello, hoóre re, hotá ehón man bazar hon. Iya gottu no de ne. Iya dile misá hotá. Ar honikka tui hoóre aiyór na hoóre hoór gai ki goitti ya. Homot de iba adha gonta lage. Misá hotá, misá hotá. Misá hotá, misá hotá. Ze maincé niki nizor zubanottún sóiyi hotá, asá hotá bair gorí faribo, manúic un duniyait de kamiyab óibo. Ó Allah, añára, ete añára ya kamiyab né naki nakamiyab hon sai? Zere zere zo nakamiyab, Malaysia giyé de tará hosto. Añára fúni de Malaysia giyé de tará ete thiañ de thík asé. Iti than dite gun zar de. Ó zane na onora? Baluc no fai, bazoike iti than dibole gun zar de. Raite dine gúm nai, hottú gúm de, taiba ekela gofua. Baf ma beggún Bormat otoba Bangladecor maze gúmo dóribo né, ikkán óile fulice dóribo, Allar dhor. Zere zere zo musolmanor bái bondú ól, Kuran de hadis mutabek ze manúic no solibo, Saudi Arob Allar Baitullah dhake gilo, manúic iba cánti no faibo. Cánti no faibo. Cánti doiya honna? Allah. Cánti dite ek lombor maze maincóttu Kuran mutabek sola foribo. Allah Kuran zin hoiye in mutabek sola foribo. Rosule hadis zin hoiye in mutabek amol gora foribo. Kuran maze hoiye de nizor baf mar hédmot goribolla, baf mar hédmot gora foribo. Allar dinor waste mehénnot gorí de manúic kamiyab óibo, kamiyab óibo de kamiyab dóri táka foribo. Toi Allah yára cánti dibo de. Allah Rosul hadis formaiye de, manúic kamiyab ói giyói ze manúic iman ola kolob banai faijje, iman ani bade kolob banai cánti raikké, iman ani bade zuban nana zodi Allah ola zuban banai dile, manúic iba duniyait de kamiyab. Yára kamiyab kono? Fuainde ki no hoó, háfez banaito saile babe fuain dagoi, 25 fara, Egún sórasóri bout foinda gorí asé. Bazu fanailla asé, háñt zomat, ancto zomat fori fori no faredde asé, kamiyab ói no farer. Zubanot misá hotá, hanot misá fúna, eilla ki no hoó, sóge misá sa, iín beggín sógore, hanore, zubanore, duniyai zuban banai, Allare dhakile Allah honodin tuáñr hotá, tuáñr foriyadre Allah no fúnibo. Añí zodi añár murubbir loi hoijja dile, íbar hañsé íbar loi maramari di félai, yar age ziyót ze íbare córom di, íbar hañsé murubbi, añárar góror mazé ekká meheman zai, ei, lari bóle óiyon na, en no hoibo. Allah duniyair mazé añárare di feçaiyé de zuban solibálla, iman mutabek solibálla, Kuran manibálla, hádis manibálla, iín zettót no maniyum, Allah pake fírista ókkol, guna fírista banai duwa, un beggún ahérator lari loi, añárare ei killa jonnotor rasta de durai durai jahannamor rastat félai dibo. Etolla jonnot fade amol goró. Tin sair lombor mazé formadde, "وخليقته مستقيمة." Allah añárare keén bodi loi banaiyé sóiya. Zeén Allah pake añárare bodi loi banaiyé, eén Allar cúkuriya gorá foribo. Allar zodi nacúkuri goijjé de óile, manúic íba pakka musolman no óibo. Allah zeén banaiyé cúkuriya goríle manúic un duniyait táite kamiyab óibo. E kamiyab kén óibo? Keén cúndor gorí han diyé só. Han ín zodi ere zodi zaibole baza dito ká, cúndor laito na? Yían dito hana. Sokkún zodi muúntu no di matát tulli dito, saite mikká guza di saá no foitto. وخليقته مستقيمة. Allah banaiyé de banar cúkuriya ze goríbo, manúic un duniyait táite kamiyab óibo. Cosma tosma sokót dite, óte dite, ekzon matát ekzon gola diya fatte, han fatte, han. Keén cúndor gorí banaiyé, nakka zodi 3 hát lamba óito bóli, ere mosjidot guli faitto na, gela bari héte héte tuli mate. Ollun zodi théngor ol 5 hát 5 hát lamba dito, ere tuáñra siyo rasta imba ere hétto na faitto. Hát tin zodi gaa bare fán ninnam barito, 3.5 hát hát óito, otóba 12 hát ba ek bac óile hát lamba gorito, tuñí bisi faitto, maincór gór beggín aza gorí liya faitto to. Allah keén cúndor gorí banaiyé sóiya, banaiyé de Hódar zodi tarif goríle manúic un duniyait táite kamiyab. وأذنه مستمعة. Allah diyal han diyé de Kuran fúnibálla, hedayotor hotá fúni fúni, amol gorí jonnot fade amol goríbálla diyal han diyé, han keén niyamot, nafak maincé dufsar goittó, nafak maincé dada, ei, dakile za fore. Hannan cúndor gorí diyé de wa, fúne fan gorí diyé de, e Allar cúkuriya goró, ze hanor hókkore adai goríbo, manúic íba duniyait táite kamiyab óibo. Hanor hók ki? Alga maiyafuaindor awaz no fúnon, gan bazana no fúnon, biuda hotá no fúnon, gibot no fúnon, endilla kina fúnto óiye de sizin fúnon, toi hanor hók adai óibo. Honíkka kerat wagera hoilé no fúne, ek gorí hamza mai hoó, kerat forde niki? Fúnto mone hoó. Yar bade ki no hoó? Waz nosib hoilé fúnto mone hoó, fúnto fúnto mone hoibo. Ere gan giya, arali ere hanari giya, fúnte fúnte. Ere no bolibo. Etolla musolman báiyain ól, hanor hókkore zerike adai goríbo, manúic íba duniyait táite kamiyab óibo. Hanor hók Kuran adai goró, bas ki asé de? Hote engori bái añí, ebbe engori lagai fúni 6 lombor ore, ekkán ore. Hodún manúic tin silla 4 mac hári aigiyói, nahmaduhu wa nusalli hoite de hote kolimar moksod uddin hoi no fare. Ekala Muslim yo zai, ekala Muslim hoite hoite hote ki hoiye de fara ki wala ki. Kiyá duniyar hano giyói Allah wala han banai no fari. Bazu fuain endilla asé, 7 mac hafez ói zagói, 2 mac ói zagói, 1 bosór ói zagói. Bazu fuain endilla asé de, 8 bosór hafez no. Kiyá? Baf mar endilla ma bafor zettór mazé han duniyala han banaiyé, endilla maincóttu fuain óile ítar hano duniyala bonibo. E fuaibattú zeçé 2 bosór, 1 bosór hafez óito, eçé 4-5 bosór lagibo. Etolla Hanoré zodi Allah ola han banaile, manúic ún duniyait táite kamiyab óibo. Fañs lombor mazé, وعينه ناظرة, ze manúic sókor hók adai goríbo, manúic ún duniyait táite kamiyab. Sókor hefazot ki? Allah zin saito hoiye, in saiba, no saito hoiye de cíz no saiba, sókor hók adai gora. Allah ki saide? Hóde nizor bouwor uzu zodi ze honikka muhabbotor nozore saibo, manúic íba kobul óiye de endilla ek niyote dui rakat nomaz forile zedin sowab fa, nizor bouwor ikka muhabbotor nozore saile hedin sowab faibo. Alhamdulillah, ya sabe abar aisa, basi jalla gede. Duñr diye ola uzu. Hóde ki? Hóde tuáñr bái asé de zai saá taiye. Azrail to farano farano hoibo. Ar to hon nei de, ó lage. Engori saá baski, baski ekbar norom sorom ói mate. وعينه ناظرة, sókor hók ze adai gorí faribo, manúic ún duniyait táite kamiyab. Sókor hók ki? Kuran Córif foro, hádis foro, nuaile, Kuran Córif nuaile, uzu banai, ibá tor Kuran, ó Allah, eto ke cúndor za Kuran. Engori engori zodi uggwá fisthár mazé zodi oñla ɗai dóile, tui uggwá fisthát oñla ɗai do noó, ere uggwá fisthát 10 ayat asé, ek ayator mazé uggwá ayat foriba, 100 rakat nofol ebadotor sowab íbar amolnamát leki dibo. Alhamdulillah. Ere 10 diye hodún óibo fán lage? Yei no fadi alo no mate, Kuran Córif no mate, mobail mate, in mate, alo in no mate, loi za, loi za, loi za. Bas ki asé, engori ya hor berai ne, mosjidor mazé engori diya yege Kuran uggwá. Sasa íba ki ainne hóde íba? Añára de zaitil nastar muda uithá, ji no, íba fara Kuran uggwá loi zai de, uiye hái, abdar gori felai. Gosai der gen goriya. Íba ke gottu diya ya? Ehón íba goron no tai. Kuran Córif hodin gorot táile fara añára gorot. Ere ar to 500 fua asé. 500 zone YouTube ottu gan bana name saibo de, Kuran hori kena sai, tara mosjidot gosai di. Ete ka holo le hori faribo ri. Kuran no laibo gorot? Kuran no laibo tole? وأذنه مستمعة وعينه ناظرة. Ze manúic niki Kuran foribo, hádis foribo, Allah pake bóle manúic únore sókor pawar banai dibo. Alhamdulillah. Yián to añárar muhaddis sáb óile, ammar sáb asé ya. Yián to. Íbar tuáñra beci fonná goijjó. Íbar hédmot goittám añí. Añárar huzur íbattú aijjó kitabor háciya cosmá sára sai fare. Allahu Akbar, ettór muhaddis era ar nai ya. Beggún íbar cágirid. Aijjó tontor montor. Ze manúic Kuran edde hádis loi lagi dóribo, sókor hók adai goríbo, háyat ó barai dibo, Allaye sókor zuti barai dibo. Sókor zuti barai dibo. Íba iye goi kitab saá de ya. Íbar dhákottu góñri niloiyó, tiya niloiyó, botol niloiyó, montri kessú hoile barai de are. Engori golo goi de ya kitabor bútore. Engori Allah wala manúic. Allahu Akbar. Añára, añí 2 bosór hédmot goijjí de huzur, engori kitab saibo de. Duniyai ibá zog goi, ibá kessú hoile barai. وعينه ناظرة, sókor hók adai gora, sókor zuti barai dibo, yar fuain 40, 45, yáni ki no hoó, 35 or sókor zuti zaibi. Mobail saite, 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 ó, mane sókottu faní. Engori hoó de fua fua giyé to bái. Engori saite baba no deki.